Pega, pe. Me la tía. Dai, justo de allá. Hace 4 meses que salí. Dai, por y la banote, ni la guardia, ni la recrombuque. Y sé, na que vos demasiado querés salir, na, y no pega, espera. Pero déjame decirte una cosa. Vos me ayudaste una vez, capé. Van a devolver a la favor. Vamos a arreglar cuentas. Vamos a demostrarle a todos nosotros en realidad. Y lo que podemos hacer para salir de ese lugar y no volver nunca más. Acá te mando algo que te va a ayudar. La música me cambió la vida. Desde que aprendí, ya no hago esas cosas que hacíamos antes. Ya no me perjudico a mí ni a nadie. Con mis compañeros grabamos un disco, hicimos un concierto y salimos en todos los diarios. No como antes, capé. Ahora como buena noticia. Acércate vos también. Nos vemos afuera.